Gwelen Ennis Pale yn rwyddi ar ôl taclo dyn. Gwbod mae'n ymwybodol beth sy'n ei wneud, felly mae yn dalent i edrych mas am. Dyna fe to'r bas fach nôl y tu fewn ar Dwayne Mitchell. Mae wedi bod yn gapten gyda Llaws Brad ar dîm Cymru. Dan 4-15 oed mas yn ei Africa. Yn hwpan y byd. Fe welson ni ar y stradau ddoi y safon yn gostwng rhywfaint bach. Pethau mynd yn aniben gan fod dwy dîm yn weddol gynnar yn derbyn yr anochel, yn gwybod pwy fyddai'n fuddigol yn y diwedd. Nawr dyma'r cyfrifoldeb felly ar Gastell Neath i gadw siap a ffatrwm ar y gêm hon. Dyma'r gŵr a'i dechreuodd i gyd. Mae'n edrych yn dipyn o asgellwr, Steve Thomas. Byddai hwn yn gais gwych unigol iddo fe. O, llithro. Ond mae'r capten yno, mae'r cais yn sicr o ddod. A Martin Morgan sy'n ymestyn i gam. Odi, achos bod Maesteg wedi gweithio mor galen ar cynte, wedi'n argoeli bod nhw'n mynd i fod yn ffindio yn lletrwydd iawn yn yr ail hanner, ond Stephen Thomas yn dangos bod e'n gryf ac yn dwy llodris i'r tir agored. Taclo gwael gan Maesteg, mae rai gweud, ond beth sy'n edmygu yw cymorth Martin, a wedyn yr ail reng i bartner Martin Morgan.